Ayusin mo na hindi matapon. Papun? Mm-mm. Umupo na maayos. Upo sa abos? Upo na maayos. Upo sa asos? Upo sa ason? Sit down. Sit down, no. Sit down, no. Sit down, no. Sit down na maayos. Sit down, no. Yummy. Amo na, wag paglaruan. Wag maglaro. Dali na, ubusin mo. One lamig? Lamig? No. One lamig? Wala nang lamig. Ay, lamig? Ayos ka, upo. Dito. Last? Last. Last and swim? Busin mo na. Busog? Busin mo para mabusog ito. Busog? Busin mo na. Busog? Dali na't matapon. Wala. Meron pa. Di ba? Meron pa konti. Koti? Busin mo. Tingin. Sog na. Wipe mo yung mouth mo ng wipes. Kita mo, dirty. Punas? To wipes, oh. Dito. To. Ay, tu. Ha? Tu. Busog na yan. Bye. Bye. Sabihin mo bye. Bye. Bye.